ekero na sirimo mrominto ngwatenena na inche igo abagetutu ba north mobwato mojumbo muya naende kabanere eria kabere na nateba ninjoyo kenyuri esi nyaituga nigondwete bo machoge borabu bwogechi enyaroka yanyagosirene ribogechi omotereki mchujo erizonate raga iga amangana atatu egentege tangani ninganche tegasie kanisa asengencho yegasie kanisa na Nyasaye na kinonya ribageri nari nyorete igonche no monto sigete Nyasaye naende nonye n'abakatoliki momanyete nga chinga kichonsi mobwate mesangero kaya na ya ino naende kero mbwate ribaga ngochinde nacha eria kabere ekanisa ya Catholic ne kanisa egokini chisemi ase birengo bire igoro na inche gwetere kiombegeri kiane kia Esio Kenyuri Nyaituga Foundation moisonde nacha eskuru ya Masakwe nkarwe bitabu asabana beskuru ekikere kerenge kemo nie kanisa ya Catholic asogo kini ebirengo byechisemi gusi omoerio abangina abamura mama Katoliki ngoro kingoko boko ekwa ya mama Katoliki ase bunge ya seneti ngontegera muri nimbege to muswada bwaba onchoreri abakabake abangina buna mokonya koni ebinto chichiro gari moche gochandwa omoswado yotigarira keigo oberichiko monto taba kuna ekero mokwerigeri morageri abana nechi family chiaino kingo kora inche nigo nganche taba getutu mono ekiagera inuna inabantu moko arigani abageni ekero baachire una inche nago kigu ekero mwangarganiga iga naende buno mojumbo inateba nje tindi gotwara mangana mange nganchere nkore rabu ndwege toro kiane ya 20,000 mbia mono ngakibote baba Kristo